Bak adék agam, bék meupaké. Ngon abang, bék tameucungom-cungom. Ngon paman, ngon acék, nyan wali tanyoe singoh. Teukeudi na sipeue-peue ngon lakoe, nyan keuh keunan teumpat tameungadu. Kamoe inoe Teungku, lôn inoe hana jeuet agam Teungku, lôn Teungku kon lôn awak Sinabang, lakoe lôn awak Sabang Teungku, lôn hana ureueng inoe, lôn keu Minah inoe Teungku. Meunyoe tanyoe hana syedara inoe kakak, meungadu tanyoe bak keuchik, bak dusun ilée. Tanyoe dikira masyarakat di gampông inoe kon na teumpat tameungadu, na dusun na teumpat tameungadu. Pak dusun, cai dak lungga. Hai lôn tanggong lé. Dusun tu ipeuaman lam dusun. Ha ék, baru tingkat keuchik. Keuchik ha ék, baru peuék bak KUA. KUA hana bisa, baru peuék keudeh. Na teumpat awaknyan meungadu, kalian bukan seorang diri di kampung ini. Ada ramé syedara tanyoe nyoe meungadu. Keunan jih, eunteuk lorong, eunteuk tukang hôi. Keunan jih, meunyoe han geutem peuaman lé lorong watée nyan, karena nyoe keuwajiban lorong ngon teungku imum watée nyan, han geutem peuaman, awaknyoe tanggong jaweueb singoh di akhirat. Lôn nyoe. Tanyoe malaikat singoh. Pak lorong, beutôi. Pakon hana peuaman awak nyan? Raya that badan malaikat. Han geujeuet malaikat. Su mantong keu su beulanteung malaikat. Tengok tanyoe tanggong jaweueb deh. Geuh nyan. Jadi, tanyoe kon udeb sidroe, maka jih butuh tanyoe lam gampông udeb supaya tanyoe na ureueng hiroe, na ureueng kalon. Nyan keuh masa-masa lagée nyoe. Geuh nyan jih. Hadirin ibu bapak dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya, nyang kaya nyan. Jadi, teubiet dari dalam neraka, kemudian masuk ke surga. Di sana Nabi melihat para bidadari cantik luar biasa. Wallah. Subhanallah. Cantiknya bidadari nyoe hantom geukalon lé Nabi tanyoe. Bidadari nyan, Ibu, watée geujieb ie nyan deuh rot rukung nyoe tron ie, deuh rot rukung. Rot rukung. Maka, nyoe bidadari nyoe kakak, nyoe ulang kaji tanyoe biôh. Nyoe lakée meu'ah kakak droe mandum ilée. Nyan bidadari nyang geukalon lé Nabi malam nyan, Ibu Bapak. Nyoe terutama ibu-ibu kakak. Nyoe lakée meu'ah malam nyoe. Nyan óh hana keu awak nyoe. Nyang khusus keu kamoe agam. Geuh nyan. Inong hana. Maka kamoe nyang na peue cit Teungku, hana sapeue-sapeue. Kiban cit Teungku, hana kiban, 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 hana. Ma hana, kiban, kiban, ma. Ma hana, kiban, tak kata, ma hana. Nyang na, na nyang na. Kalian apabila mau taat kepada Allah, patuh kepada suami, menjaga kehormatan diri kalian, maka Allah akan menjadikan kalian nanti ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan nyang hadir malam nyoe jeuet keu ratu bidadari mandum singoh di akhirat. Amin. Pih lakée meu'ah keu ibu, kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud lagée nyoe. Bèk ilée. Tapi awak nyoe cit. Tapi awak nyoe singoh muda lom. Usia kalian 17 tahun. Ada yang mengatakan 21 tahun. Wajah awak nyoe lagak. Kon lagée nyoe. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari. Bungo. Lagak. Bidadari, bidadari nyoe jieb ie kon deuh rot rukung. Tanyoe nyoe jieb ie deuh. Kalah mai dah. Awak nyoe lagak singoh. Kalau ratu bidadari jieb ie, kalau bidadari rot rukung, deuh takalon ie, meukalon ratu. Kon rot rukung, rot rueng deuh takalon ie. Mandum lagak awak nyoe. Awak nyoe lam syeuruga mangat. Maka jibaca, jibaca sigoe-goe pakiban keuadaan ureueng inong lam syeuruga, supaya tertahan hawa nafsu kita untuk melawan suami, melawan Allah. Na seumangat tanyoe biôh. Oh, berarti na ibadah mengharap syeuruga tu bukan harapan nunggu. Makanya ureueng syariat apa je laén. Cit nyan. Dibaca-baca tentang surga, baca-baca tentang istri yang salehah, supaya termotivasi kalian suka ke surga. Geuh nyan. Awak nyoe dalam syeuruga singoh. Hentong buet ayo. Saboh teumpat. 70 orang bidadari yang akan mendampingi kalian. Na nyang peugah tujoh droe. Geuh nyan. Ma tujoh droe? Peue nak su tanyoe tinggai peugah. Ri. Ya, Kak. Ri. Kakak aus aku. Ambilkan air. Ya, cok ie. Ie pun cok, ie susu, ie madu, ie putéh. Ie putéh na gampông dia, ie putéh je. Ya, Kak. Tanyoe nak su manoe, keuneuk manoe, tinggai peugah, "Ri, panas. Mau mandi." Mandi mana, Kak? Mandi susu? Mandi biasa, Kak? Di dalam syeuruga na manoe-manoe susu. Tanyoe inoe na ureueng manoe ngon susu. Hana buet laén. Seukaya-kaya tanyoe kakak inoe di gampông di Banda Aceh, hantom tadeungoe ureueng manoe ngon susu. Rugoe. Itanyoe inoe bèk tamanoe ngon susu. Nyang lileh bak pruet tarék keudéh. Nyan tu. Bèk tamanoe. Teungoh taboh di susu lakoe nyan kan. Srek. Ha? Jauh. Nyan lileh ju biu. Sidong ngon aneuk i kalon. Sikai mupakat aneuk sidong. Mak, nyan su mak. Ikah hantom kaji mak. Mak si umu udép mak lhèe goe baru mak jih nyan. Um mameh. Dua goe nyang putéh lagèe nyan, sigoe coklat nyan. Enteuk nyoe ka ijak nyan, enteuk ka ié tanyoe keunan, tau jua keu enteuk. Preh, gila-gila. Nyoe tacawo kupi lakoe ni. Takeuneuk mè deuh lileh. Aneuk bidang nyang hana lé dah mak, kai silap mai. Nyan duek aluh ayak ni. Peue salah tajok keu aneuk miet aduek? Bèk tamanoe. Itanyoe ureueng Aceh, batuk tamu. Na lulur lam syeuruga. Ayo na cit lulur, lulur lumpur, lulur lumpur. Model meuhabé putih di keudéh nyan. Apa? Hei, di na lulur. Mana dalam syeuruga? Kalian makanan dihidangkan. Oh ya Allah, ya Karim, luar biasa enaknya kalian di sana. Mau kalian melakukan empat perkara. Trok watèe seumayang, timoh nyoe seumayang. Trok buleuen Ramadhan, timoh nyoe puasa. Taat kepada suami kalian, menjaga kehormatan diri kalian. Maka di akhirat nanti, Allah akan memerintahkan kalian untuk memilih pintu mana yang kalian ingin kehendaki untuk memasukinya. Luar biasa pahala untuk awai nyoe. Bagah teutamong syeuruga, teungoh nyang paleng mangat masuk syeuruga nanti itulah perempuan. Ureueng inong, kamoe agam meukarat tamong syeuruga, mupalét-palét, mupayek-payek kamoe deh deungoe. Watèe hana mukim kamoe na deungoe. Watèe mukim kamoe na deungoe. Tanggung jaweueb kamoe bak awak nyoe dan bak aneuk-aneuk kamoe. Kamoe peutimang tanggung jaweueb kamoe di gampông. Peue lam nyang ka jeuet keu keucamatan. Lam keucamatan kamoe peutanggung jaweueb. Nyang anggota DPR teungoh lam kabupaten nyang tanggung jaweueb. Nyang keuneuk. Makanya nyoe tanya-tanya ibu bandum, bandum. Inong nyang paleng mangat tamong syeuruga, tak ada tanggung jawab apapun mereka di sana kecuali diri mereka sendiri. Ya, ya. Bang pakon cit lam Isra wal Mi'raj teungku nyang ramé ka dalam nuraka lé Nabi tanyoe ureueng inong, lagèe nyoe kakak. Yang kebanyakan lam nuraka geukalon lé Rasulullah perempuan ketika itu, yaitu perempuan yang tak tahu berterima kasih kepada suaminya. Bukan mereka nyang tak taat. Nyoe nyang ramé malam nyoe inong. Jak majlis taklim ramé inong. Jak pengajian inong. Wirid Yasin inong. Ramé nyang taat. Tapi kenapa perempuan yang banyak di surga, di neraka dilihat Rasul? Karena nyoe perempuan yang tak tahu berterima kasih kepada suaminya. Kita terang awak nyoe. Até patéh nyang bak pék lé. Ilong hai gurungoe ku, bak pék. Kalau Tuhan lam peugah. Ilong terima kasih hai ku. Bak peutimang-peutimang lakoe hai ku. Han han ke. Cok tu lakoe nyoe teuka tuntan nyoe bidé. Nah lo. Lakoe nyoe. Ilong tugaih lam peugah patéh-patéh han han. Ilong nyoe ka bawa. Tinggal dia ditanya oleh malaikat tu, kenapa ku jawab? Ismail. Kenapa ku jawab? Nah, jawab apa bulan raya? Nah. Dang tu. Bak balè, seumeubeuet aneuk juada. Dan dipeugah masalah, inong hana terima kasih bak lakoe. Nah, pakon cit deungon mantong hana terima kasih? Batat tungang. Selesai kan aku ku jawab. Maka hargai suami kalian, hargai perjuangannya. Kon masalah lakoe boh yum tanyoe, tanyoe taboh yum lakoe, tanyoe tamenghargai suami supaya terbebas kita di pengadilan Allah teungoh di akhirat. Nyan tujuan ni. Bèk tapeugah lagèe nyoe. Meulakoe hana iboh yum lôn. Nyan meunyoe lakoe hana iboh yum tanyoe, taboh yum lakoe, keuneuk tanyoe lam até lakoe beuiboh yum tanyoe cit, kon untuk tanyoe. Nyan lagèe nyoe dong nyoe. Goi nyoe tu. Slow-slow dong lakoe. Kalau bak lakoe, heh, gitu. Walaupun babah aku. Incu babah ai. Heh, lakoe. Hana marit hana nyoe, marit tu. Hana peugah haba hana nyoe, peugah. Haba ju. Tanyoe niet tanyoe peue? Syurga. Target pertama kita surga, tak lain, surga. Keuneuk lakoe nyoe. Kah hana kukém, kah ka kém, beutôi nyan kah? Ilôn kukém hana peue keuneuk kém. Ilôn kukém supaya lôn kém ngon nyoe. Supaya tateupeue lôn na kukém. Nah, jadi lôn hana kukém, peue kukém? Hana kukém kan bak bèk ni, bukan kukém. Pungo kah? Meunyoe pungo tu hana lagèe nyan. Jadi pakon jih kan? Lôn peureulèe syeuruga, kon peureulèe kém nyan. Nyan bak tinju dah. Kém nyan nyoe ni. Beuna. Pakon? Kita nyang tamita jinoe redha untuk teumé syeuruga. Ya. Sebab redhanya Allah, pintu surganya seorang wanita terdapat di bawah telapak kaki suaminya. Enteuk nyoe ka teungeut lakoe tanyoe malam. Ujoe kuputoe kalon di mata pak. Nyan pih meunyoe hana hanco keunong karun. Nyoe cit na jeuneuh petak, na jeuneuh petak dua nyan. Tenang kita putoe. Bèk toe-toe raji, dapat di muka nyoe. Jom, jom, jom. Angkri na. Rot nyan keu awak nyoe tamong keu. Maknanya keridhaan suami. Bagaimana cara mendapatkan redha suami, Teungku? Dua caranya. Dua boh. Hana payah. Pertama, seunang até lakoe dikalon tanyoe, mangat até lakoe dideungoe narit tanyoe. Dua boh. Até lakoe dikalon tanyoe, boh mantong. Mangat até geudeungoe narit tanyoe, kiban Teungku. Jangan lebih besar suara kalian dibandingkan suara suami kalian. Nyoe peunoh awak nyoe. Awak dah nyoe. Bèk, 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 bèk. Nyang agam-agam, bai nani je. Bukan peugah-peugah keu awak nyoe karena lôn kencing awak nyoe. Lôn awak gampông bukan. Lanjut hana ku-live nyoe Teungku nyoe. Gohlom, lôn boh kupi. Harus ku-live. Ya, ya. Jadi meunyoe beungoh nyang ka biasa jok kupi, hana payah tanyong lé, boh ju. Bèk enteuk beungoh tanyong lôn boh kupi, beungoh nyoe ayah. Nyek-nyek dak kah? Nak kah nyoe maka boh kupi jih. Boh kupi. Lagèe nyan. Nyang kata boh kupi, boh kupi. Woe, untuk umpama jih kon seupôt-seupôt, lala ujeuen woe. Lôn boh kupi ayah ni. Jeuet cit. Oh, jeuet dah lé jih, tanyong dong. Lagèe nyan tapeuduek kompor, beuteuingat jih, "Semoga, semoga, semoga." Nyan toh apa dia? Nyoe ya. Semoga. Sip. Jeuet nyan. Yang pertama, tidak kita itu senang até lakoe hidup ngon narit tanyoe hana leubeh rayeuk su tanyoe daripada su lakoe tanyoe. Kecuali lakoe tanyoe agak brat geulinyueng. Nyan jeuet beurayeuk. Nyan meunyoe hana rayeuk pih hana kinah hana jeuet. Jak bloe u siat dua boh bak peukan ayah. Awak meu-u. Boh u, dua boh bak peukan bloe. Lakèe meu'ah rayeuk that, oh, baterai hana lé, oh. Ka habéh baterai. Ka habéh baterai, lanjut jih lé. Yang kedua, seunang até lakoe kalon nyoe ka jeuet na. Kiban cara até seunang até lakoe kalon nyoe? Teungku, oh, jeuet. Untuk seunang até kamoe kalon awak nyoe ibu ya. Awak om keumah. Hana lé baterai lôn. 8% tu lakèe meu'ah ban. Alèh teungkuan, teungkuan geuék, alèh teungkuan. Nyang daster rata sagoe maka teupeureng. Peujeuet, peujeuet. Lah, lôn. Watèe jak bak undangan lagak-lagak awak nyoe. Watèe jak bak rumoh khanuri undangan pesta orang lain pakai lipstik kalian, pakai bedak kalian. Lagak awak nyoe. Di ketika di rumoh, ketika keluar lagak awak nyoe peudeuh bak ureueng laén. Nyoe kakak dua ban bandum. Apabila bedak nyang awak nyoe pakai kon tujuan untuk peudeuh bak lakoe, haram hukum bedak awak nyoe pakai. Keu nyan jih. Nyang kiban cit tunggu, geumeugeureupeue-geureupeue dan kamoe jak bak khanuri. Bèk cit lagèe nyan. Ada caranya. Di ketika ka taboh beudak niet até tanyoe, ya Allah, Teungku, Teungku peudeuh bak lakoe lôn mangat seunang até. Ha, gini. Hana power bank, power bank tak ada. Ya, insyaallah. Boleh lôn Teungku Ismail. Hana apa? Nyoe bak rumoh. Lôn teungoh minta pahala tu. Rumoh lagèe nini pelé. Nyang peugah lé. Pun dah pakai filter. Nyak lagak Teungku macam tu. Ada betul mah awak nyoe mah hati kamu. Eh, ya. Ini kita lah. Oh, ya Allah. Nyoe lakèe meu'ah kan mandum. Nyoe kon buka-buka aib sampai kami. Hanya ku live lé, oh, 50 persen. Jadi kebersihan tubuh, kebersihan tempat, kebersihan pakaian itu tergantung sekali selamat. Kami baterai lôn. Geucabut roh lé Allah Taala sini. Di ketika tanyoe glé, tuboh tanyoe glé, teumpat tanyoe glé, maka watèe geucabut, walau kalau kadang watèe nyan geucabut nyawa tanyoe lé Allah, mudah roh keluar daripada jasad. Di nyan jih, mudah roh keluar jasad. Teumpat éh glé, sigoe-goe adé bantai. Di nyan jih. Cok bantai tanyoe adé, linong rumoh ju adé. Kon beulaén nunggu ka malée dah adé nunggu. Ka itam-itam kui keu gob. Apa keu gob di bantai lagèe nyan jih? Ada lagèe nyan. Leumah ada jameun na. Hotspot baterai nyan. Ka adé nyan laén badan nyan, ikheun lé gob, meukheun lé tenaga nyan. Laén dak apa bantai, bantai ka gét dah. Até lé ga. Ijik kontrol lé baru. Luang sana ya Allah. Eh. Kulumu tiga kau benda. Berarti dah yucuk inan dia. Kau nak mati lagi nyoe, kak. Nyoe kau mati ikan petu-petu kau. Kalau glé. Dan tu cucu ikan eh mana nyoe. Oke, maaf. Nyoe pi karab nyan, no. Hana ada baterai, oh, karab dia. Bacut tu. Kalau glé kau mangat. Dia kadang-kadang ditinggal dia ke yuk tempat eh jumpa nai lah. Bunyi leubeh cok padi bawa kau. Buto tu lemah lah. Tuan kue bui pinan ji. Tunda u pi keunan dah dulu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Teuh meulinggai tanyoe teuteungoh maté gob peukeumah kama tanyoe. Singoh lagèe nyoe kakak. Jadi buto-buto nyang model-model lagèe nyan na ka ija-ija bu, apa tu bi u luwa patolan dah. Gèe nyan di beugleh. Alah, paki-paki mangat awak nyoe. Aduh, awak peugah. Maknanya dah tuju ke kalau ureueng bu. Nanti bermasalah-masalah nanti. Nyoe teuk meunyoe awak nyoe koh-koh peudiyun teuk kon awak nyoe peuék bak TikTok lôn cit nangkeuh-nangkeuh teuk. Alah, kiban-kiban galak awak nyoe. Inoe sudah peue-peue jih kheun. Sabar dong, mat sabar, pun sabar, mat orang TikTok dong kheun. Alah ya, bukan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, teubiet Nabi dari dalam surga Allah, sampailah Nabi ke Sidratil Muntaha. Oke, maaf, be, kabar lôn. Kemudian Nabi sampai ke Aras Kursi dan berbicara dengan Allah, yang ketika itu mandum-mandum geupeuwajib seumayang limong boh. Maaf, mandum. Lôn ka habéh baterai. 50. Oke, lah, kalau kita kurung. Jadi, na 15 minit tu. Wajib ke seumayang. Man, lôn ka habéh baterai. Di dunia nyoe di geutrön Nabi tanyoe, yaitu pertama sekali sembah. Assalamualaikum. Kalau na, kali meukawen nunggu, gohlom cit. Kalau ka tepi ni. Inang kata kalon tu. Ha. Sudah ka, nyoe kali ka? Ka meuninggai cit. Ka meucureng cit. Umpama lagèe nyoe. Selidiki kalau oh, ha, peukawen mana tu. Dia nyan, bèk mangat jalan. Pak pakon. Walaupun dia menantu kita, pada dasarnya dia itu nanti akan menjadi anak kita. Dialah nanti yang akan mendoakan kita. Oh, teungku, berarti teungku-teungku, dong teungku nyang lagèe nyan teungku, akon teungku dong maksud jih, hana aneuk tanyoe nyang laén jeuet cit. Yang disunahkan bagi kita itu, tapeutaba aneuk keu aneuk-aneuk, keu ureueng-ureueng nyang saleh, keu ureueng-ureueng nyang saleh, nyang ahli ibadah, dan pemateri-pemateri majelis taklim yang kira-kira baik dalam pandangan ummah. Meunan jih. Cuman ingat jih, tapeutaba aneuk tanyoe bak teungku, takalon aneuk tanyoe, takalon teungku, beuseupupu, beuseusuai. Bèk enteuk aneuk tanyoe lagak, teungku ijo, hana keumahan. Akhirnya tu jeulaih-jeulaih buet nyoe. Sebab nyoe buet peutaba. Bèk tanyoe galak droe. Nyoe buet peutaba takalon. Nyoe aneuk tanyoe lagak, teungku agak meulaén iuk, bèk karah. Atau kan teungku nyan ganteng, raya panyang, putéh, meubeurewok, aneuk tanyoe beulabèe, hana peue-peue. kayèe kamoe. Bai beuseukupu lagèe nyoe, beusesuai. Kan tanyoe na pandangan tanyoe, bisa takalon, bisa takalon ya. Nyoe sesuai rasa jih ngon aneuk lôn. Ha, lagèe nyan. Sebab meunyoe inoe nyoe beusesuai. Beda ngon galak droe. Beda. Nyoe galak ayue Bang Ali. Ilôn jeuet nyan mak. Ilôn pih jeuet, jeuet nyan. Ha, lagèe nyan. Jeuet tapi jeuet. Nyan na masalah, dak ijo sidroe mirah sidroe jeuet. Nyan na masalah. Betapa banyak bang kita menengok saudara-saudara kita di luar sana nyang takalon peurumoh jeureunèh, lakoe ijo. Kona. Bahkan di dalam Honda takalon mak. Curak ko lakoe. Dia cit nyan tak cit nyambut ya. Apa na? Nyoe hana peue tahireuen itu jodoh. Di ketika Allah mempertemukan seorang hamba dengan jodohnya, maka seseorang itu akan buta pandangannya daripada kecantikan. Mandum lagak di hotel. Pajan tateupeue ijo, 3 buleuen lheueh meukawen. Inong, ah, inyoe. Inong tateupeue ijo. Ketika ban ka meukawen hana. Cuba kalon bang, ya inong, ya inong, nyang ka lheueh meukawen, cuba kalon, ha. Ya, mana dia? Pokoknya primadona dia. Pajan tateupeue nyang agak meulaén biôh. Ketika 2 tahun kita menikah, inong kita kalon. Mak, nyoe malah bentuk ih. Kiban tapeugot macet nyan jodoh tadi. Terimalah apa adanya. Dak ancu-ancu, nyan jih. Bèk minta-minta. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Keadaan lakoe terima apa adanya. Itulah jodoh untuk kita yang telah Allah berikan. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah. Ka, nyang keupeuet. Nyang keupeuet. Rasulullah geuyue bak tanyoe meunyoe teukeudi na nyang meuninggai di antara awak nyoe, maka peukubu bagaih.